Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide fu de wroko. 25 yuni fu a yari 2026. Unu, unu mus teki dek'ati. Un no mus lasi ati. Bika un o kisi a pai fu a wroko di un e du. Unu, un no mus teki dek'ati. Un no mus lasi ati. Bika un o kisi a pai fu a wroko di un e du. 2 Kroniki 15 vers 7. A leri wortu. A Masra taigi en taki: Moi so, yu na wan bun knekti, mi kan bow na yu tapu. Yu wroko bun nanga a pikinso di mi ben gi yu. Now mi o gi yu furu fu wroko nanga en, kon na a fesa di mi e hori. A Masra taigi en taki: Moi so, yu na wan bun knekti, mi kan bow na yu tapu. Yu wroko bun nanga a pikinso di mi ben gi yu. Now mi o gi yu furu fu wroko nanga en, kon na a fesa di mi e hori. Mateus 25 vers 21. A singi: We now un mofi na wan, suku a bun herder dan. Swaki wan go teki tranga, poti sondar no drai langa. Teki blesi, teki bun, noti san mankeri un. We now un mofi na wan, suku a bun herder dan. Swaki wan go teki tranga, poti sondar no drai langa. Teki blesi, teki bun, noti san mankeri un. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa, blesi.